ថ្ងៃប្រខ័កប្រមួយកើតខែចែកឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ 2565 ត្រូវនឹងថ្ងៃទី7ខែមេសា 2025ខ្សែចេញពីមណ្ឌលបស្សនាតរៈព្រំដែនក្អមសំណរដែលស្ថិតនៅទីតាំងភូមិក្អមសំណរឃុំក្អមសំណរស្រុកលើកដៃខេត្តកណ្ដាលជាងនេះយើងបន្តមេរៀន ហើយមុនយើងបានសិក្សាអំពីពលី 5 ណាពលី 5 ពលី 5 ហ្នឹងថ្ងៃនេះចង់បញ្ជាក់អំពីពលីហ្នឹងបន្តិចពលីដែលជាប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នហ្នឹងប្រាក់លោកយើងចែកចេញជាពីរក្នុងពលីហ្នឹងណាមានន័យថា ការសង្គ្រោះទៅដល់ពួកញាតសំដៅទៅលើពលីក្នុងបច្ចុប្បន្នការដែលយើងពលីសង្គ្រោះដល់ពួកញាតដែលចែកឋានទៅអានឹងពលីសម្រាប់បរៈលោករាជៈពលីពលីដល់រាជការអានឹងក៏ពលីក្នុងបច្ចុប្បន្នហើយ ពលីក្នុងការទទួលភ្ញៀវក៏បច្ចុប្បន្នហើយមួយទៀតទេវតាពលីអានឹងក្នុងបច្ចុប្បន្នដូចគ្នាបានន័យថាការធ្វើពលីបើយើងនិយាយអំពីពលីនេះសំដៅទៅលើការលះបង់ឬក៏យើងអាចឲ្យឈ្មោះថាជាចាកកបានដែរណា ពោសំដៅទៅលើការលះបង់ការឲ្យការបូជាឬក៏គេហៅថាភាពជាការលះបង់ដូចគាត់ថាតកតងទៅលើរាជៈពលីយើងលះបង់ទ្រព្យបង់ពុនដាបង់ពុនជូនរដ្ឋអានឹងគឺដើម្បីសេចក្តីសុខក្នុងបច្ចុប្បន្នបរតតម្រូវការពុនដា យកលុយពីប្រជាពលរដ្ឋបើកប្រាក់ខែជន់មន្ត្រីរាជការមន្ត្រីរាជការបានប្រាក់ខែពីរដ្ឋបំរើរាជណាអញ្ចឹងរដ្ឋរងឯងគាត់បានដោយសាររាជនឹងឯងបានពីណាបានពីពុនពុនដានឹងឯងរាជៈពលីនឹងអញ្ចឹងការប្រមូលពុនពីប្រជាពលរដ្ឋនឹងឯង រដ្ឋនឹងគាត់យកទៅស្តុកទុកក្នុងឃ្លាំងប្រាក់ហើយចែកចាយទៅតាមក្រសួងស្ថាប័នអញ្ចឹងមន្ត្រីរាជការទាំងអស់ហ្នឹងគឺបានប្រាក់វិវត្តហៅថាប្រាក់ខែហ្នឹងគឺជាប្រាក់របស់រដ្ឋមិនប៉ុន្តែប្រាក់របស់រដ្ឋបានអំពីប្រជាពលរដ្ឋបានពីប្រជារាស្ត្របានពីការទារពន្ធណាអញ្ចឹងបាន នៅក្នុងប្រទេសនីតិរដ្ឋគឺមន្ត្រីរាជការគឺជាអ្នកបំរើរាស្ត្រណាជាអ្នកបំរើរាស្ត្រក្នុងលទ្ធិកុម្មុយនីសបានន័យថារដ្ឋជាជាវាយរបស់រាស្ត្រមិនបើប្រទេសនីតិរដ្ឋប្រទេសជាធិបតេយ្យគឺរដ្ឋគឺជាអ្នកបំរើរាស្ត្រមានសិទ្ធិស្មើគ្នា ប៉ុន្តែបើក្នុងប្រទេសកុម្មុយនីអត់សូវមានសិទ្ធិស្មើគ្នាទេគឺរដ្ឋអំណាចច្រើនតែប្រើរដ្ឋអំណាចមិនឲ្យប្រើអាជ្ញាគៀបសង្កត់ពីលើអ្នកទុនខ្សោយបើក្នុងលទ្ធិគេថាប្រជាធិបតេយ្យប្រជាធិបតេយ្យបានន័យថាក្នុងប្រទេសទាំងមូលហ្នឹងគឺត្រូវយកច្បាប់ជាធំមានសិទ្ធិស្មើគ្នាមិនថាឋានៈប៉ុណ្ណា ตัวนิติปัญญาบ้านในถ้าធ្វើខុសត្រូវទទួលទោសដូចគ្នាមិនថាជាមន្ត្រីថ្នាក់ណាទេឲ្យធ្វើខុសបំពានច្បាប់ខុសដូចគ្នាប្រជាពលរដ្ឋធ្វើខុសក៏ត្រូវទទួលទោសដូចគ្នាហើយមានសិទ្ធិតវ៉ាទៅវិញទៅមកបើសិនជាមានរឿងអយុត្តិធម៌អញ្ចឹងមានន័យថាគេយកច្បាប់ជាធំអត់យកបុគ្គលជាធំទេ អញ្ចឹងនៅក្នុងរាជៈពលីនឹងការបូជានៅ
bốn chun rót bờ lì nó bên này thà dương bồ chía trop để dương khăm rò mao xong bay ta mình trai đi chia rồi co tam cái xuống cái đọ bốn cái tam phải khai tiết à na cái tam phải khai tiết à trai đi chia đọ bốn phẩm man phải khai thà lư pi liên riêng là chưa nào cắt phe rồi khăn ông pi liên riêng lăng phẩm man bằng bốn chồ rót vừa ca khăn ông rót mới bắt đã cắt phải khai khăn ông nắng chồ rót tiền thưa chấm nuôi nom châu mao quân bát tháp tra rồi cặp quân ba tông rồi cặp quân ạc co chẳng tam bộ phép mục chấm nuôi từng ao nông bàn tha nhẹ rô si bát tháp bát đại phun bình bính à pha sợi nhà kê nó ngả quân ba tông kê nó nhẹ rô si lực pha nó càng là thấm quân càng thái tại chờ lực pha tối quân tối lực pha thấm quân quân thấm gà dễ hao pha mua hàng nó nè có bằng pon đây nè đông á bằng pon đây nè nắng ấy bờ lì à nắng hao đây chạm bờ lì đông ấy vậy đây đây kêu chọn dễ nắng ừ đây chạm bờ lì nằng cứ sầm rạp ba chỗ bàn hỏi à vậy đây kêu chọn dễ bờ thai muốn chọn dễ chứ ha à bờ lì nằng men men bờ lì vô bon đi à đâu bờ lì o lôi đạp toàn đấy chắc à bà lý nó bị miên này này khó khăn nha tam bà phê nên chắc màn tiền phạm nó cũng chọn gì thà bà xanh dì dương sừng cửa nhiệt đòi thô à nâng bàn bọn nế bà dương tự tu phiêu dương thua tiên cho phu phiêu bà riêng bài tất nông chùm này tự tu phiêu à nâng có bán bọn này không có thà thua tiền này cả tự tu phiêu đó ta cá ở tư Paul tẹt cả nát đầu bật tiền thuê bật lý gì thứ bón tẹt cả nát tiền ở tư đau bật bùa nhiệt à nắng có dương bán bạn bọt này con tay đi chạy bật lý tì buồn đi à miền bán bón tê à nắng còn miền mà nè nó bằng bằng trọt chun rọt đi chậm nà là toàn ấy trong bật thêm thoáng năng thoáng tháo mến tháo áo chạy bật lý nó cứ miền này thoáng bán bón đấy nó mến đấy mến chọn như chân này chúng mình ra bởi lý ní bàn này thà chỉ cả đọc đô bàn này thà thầm ở đá dưỡng bằng phần chùn rót rót cực vô phần nâng vô thì chặt cháy chỉ bạc bị vót được co sang chiệt vì cháy chinh dựng co sang chiệt mùi chùm này tới bằng bằng phần tên phần mang phần bó mà nó co sang chiệt mùi chùm này chẳng thầy thơ hạch thà ra chả nà dùm phần thơ phơ thơ spiên co sang xinh xinh nâng cao bị bạc bị vót chúng anh ấy cái hai thằng kia cái tập bậc cây dân dân vì muốn bằng phun tăng vì một tô lâu một tô dân ăn miếng bằng phun này mà này vì muốn mà giờ lắc phun nó mà ăn thèm phun này ta một tô dân là muốn là lấy một tô gặp vô phun này phân tách một tô đây đây nam châu lắm phần lớn nó có cái vô phun này vô phun đấy nó một tô nó hoàn thành à phun plau chị họ lan tinh ma nam pon châu nam pon châu hái đào tập về dương tinh chi bằng pon plau bằng pon bị chạy cái tê cái hạt chia nó hạt bằng pon plau cất tam rốt yon tiệt xì lăng về bao man na về buôn na về bao muôi na về bay na về đập pi cất tam cầm lăng xì lăng về khá mà chăn ấm lan tập bằng pon mà đón bị hồi 20 đô la khắc mà liên khắc bị liên như thế tam phục hết lan nâng lan đặc tùm ninh thật băng phân phần á kết tam phục hết nâng thật ơ phân nằm chốp xế nhà phân chi khăn ông sốc xế như thế nâng chân nâng ấy ca băng phân nâng bánh kì hà thơ đi chạy bởi lì bánh áo chân dây tha nâng mình mến chi ca lẹ băng thư bọn đi bạn này thật chiếc kì ta bật cách đại dương trở băng phân chùn rọt hay rót cột vô prak từng ao nắng vô tập bác ấy mình trai đi chia hay chẳng ai bán về chấm thả bởi vì ở về Socrates thả prak là bao bị chia po rót nắng ấy cứ tới chua mình trai đi chia nắng ấy bầm ra đi này ai bầm ra đi phần là pe khá tao lục mình trai khá quạt lệch luôn đó quạt bàn lôi bị chia chôn nó pe khá quạt tao bị chia chôn
bà đăng thần lôi bọc quát nó bàn phì bì chìa chôn bì chìa chôn khá có đăng tiệt có đăng thá rót bàn prạ phì ri nông thê và nó có đăng chắc mà này thá mà dân kết tam thọ prea với mà này thá chạy khní ru là toàn ấy biết là chạy khní ru mấy cho bà quát thơ ca quát ọt phía khá quát mấy hô cao quát mấy chui thơ ca bà mra bì chìa bò rót cao tăng bì chá bạp tùm lọp kết ca nghiệp xem xanh mà này à nó thá chạy khní ru chạy khní ru bất là dương bây giờ nó đã khu khớp khăn chạy khí nê ruột về tới chiếc đàn đá khí nê ruột bằng pin khí nê ruột tại anh phía chớn về tới chân là toàn ấy bởi dương kết khớp khăn ấy anh bán bạc khai bì bì chìa bò rốt dô bôn bì bì chìa bò rốt chẳng trời bòm ra bì chìa bò rốt thơm mấy ai quạt ruột nơi bàn sọc sàn bên chìa bì phía khớp khăn bì chìa chốt bên trong bàn ấy chắc mà bàn ấy tì mũi mình tiết nơi sổ bùl mình chùm rốt khớp khăn miền bài hộp khủng khoan chư miền bẹt khủng khoan mẹ này chỉ việc kiếp mình khóa khát rồi nó chỉ sắp có trong bàn đập năng có miền trong bàn ấy thì vì chỉ bùa rõ thọ mà đá nó mẹ này tầm khăn trên kế nó cứ cập bè năng thơm ở bàn khủng khoan chùm rốc xa nạn nơi bàn khủng khoan tê chư miền bẹt chỉ bà khủng khoan miền ca nghe xong là bóm ai cho rùa bàn miền tìm xa các dịp hoa để bàn phí ca bằng cao xem xem màu rồi có thua xa chùm cá miền tìm xa lụa chênh tới đồng lái xóm xóm và bà mà ta dương tính châu màu ta mà mơn khá nông màng cổ lô lụa chênh ở bàn mà mơn mà bọn nó có bàn đây còn ai tính màu mà mơn là lụa tới phèm hối gót hút cao tê là toàn đấy nóng về về chân chẳng dây chân bị chia bó rát nóng gót bên trong bàn đấy khả tập bí bản năng ai chẳng tha rút nơi chỉ sốc miền chi bị khiếp cực con hay nói với miền bậc kết tam thoa phép ha tìm mối sở bái đói ca rút nơi miền rùm nơi cực con miền à ha bò đi phốp cực con miền ca nghe pra chạ tô hay tập mà nó tập cana khắc hát ăn khục khoan mà nó cao là bách chở này của mà nó đập bay bầm ping cặp bé đập bay bầm ping ca cướp quan bắc luôn ấy chắc ba mình cướp quan thời thời mạch mà nó chập làm khâu chứ mà này mình chẳng mà thấy chập làm khâu chứ bầm khâu thời mạch mà chắc vừa ăn tới chia sầm à chi bôi về tới chia kênh của vành khnề tới lụa bầm bát khnề tới plai plam khnề hãy nói về tới là về cá tia hướng năng để hướng cá trao là cam nhau trao là cam về cá lăng bị phep ọt clean năng tại mồn hãy trao này kêu xa dễ cho một miền tam một phép trao này khó trao này một chôm trao này chọn cái bùa nè trao chọn bùa class bạn nhà bạn sập mình đất vì miền tam một phép chắc à với trao class hả trao luôn bấm ping cặp bia trao class luôn bấm ping cái là nè chào bình cái pèn ông sai của bà ấy nè nè chào bình cái này nè kêu thân thọ mà mẹ này anh kêu thân thọ mà bình nhọt khổ với chào đó bà này là lìa lót lót đâu mối tiết tê và đa bờ ly hai đấy bạn phải lục tha tây miến tê và đa bờ ly đài phú mà đâu dưng ruột nữ bà nói tha miên nhiệt dưng khác việc từ cá chỉ phụ ạ mà nốt mà bài tờ dương thua tệ cả nà tiền bộ bẹ cả tạ vật lý về tạ vật lý đó à nó giờ tư tệ cả nà nộp tiền mà bài tiếp bộ cầm nhiệt dương khác chung cao tất qua tất cả chỉ tế vật đà nhưng chắc đó ông nà đại dương bầm pinh bon của xóa nó dương complex ở tư tờ đó bộ tê vật đà năng phong tụ bay kiếm bon của bộ chiêng mà nó cả đói bắn là tê vật đà khác có cao bị bon tịch tụi đây vì ai thà ca chỉ tê và đá chia sẻ ba tê và đá mới phải khắp bọn tê chuyên dương mà nó đá là tê và đá khắp tê chuyên dương mà nó đá nhưng chẳng dương ở tư của sao ta ai tới tê và đá nó có cái tê cho tự hết mà dương thua thì cái đây là o đang hao dương nức được đâu mà bộ tê và đá nâng dương mạch là buông xuông ai tê và đá cái chui thai toam dương tê o tê cả ta bằng cách ba tê và đá cái miền pì tì muối cứ thai đã xá bộ cố đại miên cốn là thổ cả ta bằng cách bỏ tê và đà thay ra xa bộ cố đại miên cốn là thổ bộ cố đại miên xa miên bon năng ấy kia chui thay ra xa mối tiết chui thay ra xa
bộ cô đã miên ốp bạc này sai sang sần xóm bón chất hơn bây giờ tay tạ màu cái chuối bẩm bênh cách ao đôi bàn rốt nó mẹ nè lập lại hướng bàn rốt nó màn chăng xóm bón tăng bị ca chia xóm mà nè dù môi xóm nè sẽ thấy ca chia ọt miên nó bó màn dô bài đại khu này bẩm ra sẽ thấy cho đạ bát bà chạy cái bột tăng ngon đó chuẩn bị khuôn anh thì ăn bằng cờ về trên tất cả lẽ bằng trọp nưng lẽ bằng thật mai đó bây giờ cái bữa tưng ở tất cả tăng chất bữa thana tha cá chép na na của mọi chụp cờ sọt ăn clean bịa thở ăn bịa thở miên của mọi chụp đó trong mình tê và đá mình ăn một tuần nè đó hốt đó sợi thay nưng bao trong sợi thay bao trong tê và đá ăn một tuần nè đó bạn sợi thay nưng quát ngó tê và đá nằm tiếc quá đó và là cho nên nó xa thuộc nó mệt khơi mà nó sao lưu là dùm lấy mà anh tê và đa thật nhóm chia tê và đa hãy cho mình là anh xa thuộc hướng ấy thật xa thuộc cho mối nâng anh là miền nốc ngày nâng cái bán phương bọn thống à cái bán rộp bát và kênh ra phải chạy cái bớt bán xong mà nè sẽ thay chi cho vai rồi bó xong mà nè anh là miền nốc nóng xua thang hãy cho cái thứ bọn hóa ba tầm mà đó mới có anh là mô tình yêu cho nhóm thứ bọn hóa plex ấy mới có tê và đa anh muốn anh là mô tình yêu phong mà tê và đa thằng lúc thấy ai thức bọn chớn mới thức bọn là nè ọt xấu thức bọn là nè ọt miên con là thô ấy lúc thấy ai miên ấy bằng thức bọn bắn nó ọt là miên nốt bộ chất bọc kê xa kì lia mai kì miên là mà chùm ai nó nâng kì sốc chất kì ọt hộp luôn kê nâng kì lia tổng ọt miên xa đai miên xa nó đi nè hãy kì thươi bán chùm bố tẹ khả nãy dạ bộc cùl bán ấy tha chùm bố bạn phải chạy cái bút nè bên con thoa bút tiết khóc bị lâu rồi thay ai chứ mà khi nhóm mình ăn là mô tình yêu bọn lâu rồi thay ai đi bố bọn nó việc sau ý bọn nó bọn ăn là miền nó bỏ cái khăng mình gọt bát mà đo mình bằng khăng chứ mà dương tỏ dễ dễ chồng tao nó mà cũng dễ dàng dễ rưỡi nè bà dương nè thưa bọn đi nè bọn mình sát bọn mình bò thì sót mình cái đài đó tê và đà đi tê và đá mà nó chùm hai bọn nó vào đó tê và đá ai tập bọn nó việc sau ý bọn bà xanh chỉ bọn dương khăng tất chất xùm khăn tất chất bọn dương bò thì sót á rõ cái ca thì dương phước cứ tê và đá cứ đằng khả đài vậy bờ mà nào rốt cả tê và đá ca sẽ tê và đá có bà ăn chứ bạch tê và đá khả đài vậy nó là nghiêm ấy mà chui ạ là mô tình yêu con mà chui bằng pinh cách ở dương này là toàn ấy à toàn nó như thế chưa được bọn nó ở bà có thông năng chắc bà đó từ lưới con là thòa chắc bàn ca bố chí cô chẳng dễ bị hướng ca bố chia nâng ạ chạy tinh từ lơ rừng bà ly nâng đại bố chia bà dân thua bà điên xa môn bố chia đã ất phál miên bà màn giá thì mỗi phay dạy bố chia ất ất miên sở thiê chia thla đấy đặc cát phay ấy bạn bố chia nâng có ất phál này bạn này thật cát phay bố chia mần chặt chọn thua đấy mà phay ấy bạn thơ tức sở thi ất miên anh chẳng bọn nóng về ọt bàn này mùi tiết cá áo cơ rương xó xó vầng bạn ấy đã tinh xe áng à nó ta bọn tiên mà đo mà ca lấy tinh xe ấy đọc một phay kết chạy cái này phạc bình phố mà nóng mến hào ta tiên đấy này ọt bàn thò lên nóng nó ọt bàn bọn tê à nóng vừa tới cát ba bình xó vầng ua bà nô cổ thân ạ xó ra cho bà cát hong xa ba bà bột thá bà nạ tắc xó vầng ní áo tơ chỉ tiên gà tầm mà chỉ tiền nhẹ nó cứ ọt áo chia bởi giáo chứ vì mình tất cả tốt ọt tao chia chỉ bán bọn này bọn này khác quát vô tha bán bọn không chờ này lôi ọt rộp rồi đồ la tinh xe tình kê tự chạy tức có tha bán bọn bọn tay bọn bọn tha ọt bán ọt bán bọn thế tiền nâng ọ ngôi tiết cái hào tha bởi chọc bởi xí thơ mên đá áo bỏ rõ tao sợ trái tao bỏ rõ anh nó có ớt bán bón này đập toàn ấy dạ thà bà chọc bà xì ôi bà rõ bán sợ trái bán bà rõ nó có ớt bán tay chị bón này rứa cả ớt cô chmô tay cô nhí rứa cả đất cô nhí mà ớt cô chmô có ớt bán bán bón này rứa cả ớt nữ rút đài nó mày cát bàm rê có ớt bán bón này anh nó chẳng chẳng chạy tôn rứa ca bố chia đó là dạ thà vô lượng thà bón nặng thơ mách ở xoa thà thơ mách ở tay chị bọn tại bạn bọn chờ nó thì mỗi cứ sở thi chỉ là bố chia chùm bố cùn miền cùn chỉ thông à nó bạn bọn chờ này với thay dân từ sàn phân nô bạn bọn đấy
Nhưng ta bọn nẹ ta, bàn bọn đấy. Và ta đặt mặt tha cho nên ta giờ ta đặt ân hồn nẹ ta. Hãy giờ ta bố chia nẹ ta hãy bọn sẵn xong sóc xong chùm ràn phi nẹ ta mà mình bàn bọn đấy. Nói bàn bọn đấy thôi nè. Hả? Ở bàn bọn đấy đấy. Nên ấy xong áng tha bàn bọn. Nhà thầm nằm náng. Bán đừng bán. Thật bán này là chỗ bố chia không phải là bố chia. Chúng cáo bố chia chỉ đón chỉ ta, phụ khai chỉ đón chỉ ta cách. Bố chia nẹ ta, khai nẹ ta cách. Như anh mình tới chỉ bón thế nào. Tới chỉ cá buồn xuống bón sẵn xong sọc mà bình chân. Ở tới chỉ bón thế. Ở tới chỉ cá phải lý chỉ bón thế. Ở tới chỉ cá bố chia chỉ bón thế. Mùi tiết. Cái hào tha áo ý, từ hơi chọn bán trở lọc máu mà vinh. Bạn này tha áo tiên từ kế, bạn thấy chọn bán trở giói bị kế trở lọc máu vinh. À nó có mình chung mua tha bồ chia mình chung mua tha. Cả áo tiên là bò đấy. Sọt đại tiên nên cứ mình chung mua tha. Bạn bón bán phò lề. À nó đôi bò. Bò nôi ai trái xí. Hãy stu trái lang bị vì khả năng tất lãng một khúc cho chân áng. À nâng viêm khóc khả nê tê. Chẳng bởi ca na dịch áo rồi bó tật nẹ đặt tay hay sầm lăng khinh bởi giói bí ca áo nâng mà vĩnh. Có mình chung mô thái chỉ tiên là bó rế. Sọt đà. Vô lê. Chẳng ca bồ chia nê mà nay chẳng á nạp toàn á. À rắc đi sầm mây bởi bốt ca chi bồ đi sát chẳng á. Ca chia sở chia tâm mình nộp bó. Nơi bê nâng. Chỉ ta sẽ lạp. Bốc nó dùng sao sắp xua là lo hả lây. Sắp bật dục bật ngay hay vô tự cóp. Cóp hơi nâng tự dùng mục phân nô nâng ngay nào. Có riêng bài từng tha tự dùng mục phân nô nâng. Sự chết mình nộp nâng chè kết thắng lô ở bục nhầm nê. Nâng thơ mách chui quát cá ớt dây trăng trăng. Ở quát sắp đáp quát ăn thật quát chi ở bục. Anh chỉ côn quát sắp đáp thế quát kết thật quát chạc chiêng. Chẳng quát mình ai sẽ đạp dưỡng bán cho nên thầy thưa bà giờ mấy đồng bấy chui quát. Của quát ca tục hướng chị ta sẽ lạp nó ngọt. Mà ngay thì dung tầm mục phân hồ năng. Dù bà ai ta ơi hiệp hòa bà lúc ở phục ai ngược lao mau phía xa bà ai mà ai nhân ta. Ngày nào có ta dung mục phân hồ năng này. Đã chẳng sự chết mình nộp năng. Phụ phô thì sát dưới của kết tha. Bởi chẳng mình đập rào bà vậy. Đã chẳng tại đó là ta chọn phù mà. Hình cô mùi ngọp nên chẳng phùm nâng hết. Quát thó bà nó cả lò. Đã chẳng thấy quát có vô smile nâng như tao bị chốc à cô ngọp nâng à. Thấy thật thái cô ơi anh chắp ngược mà xì smile mà. Nên smile chay lò nâng như bị chốc cô ngọp nâng à. Ở nhà sắp cái đa mà khơi. Đa mà khơi. Cái xua thấy cho anh chú tí. Mình bà cô ấy nâng ngọp anh mà xì smile cao. Thế thế còn chết cô nhóm đi. Nhâm ai cái gì hướng bọc nhâm ôi cái đà mà cái khơi cái chè tha như thế thật quan ít cua thế mấy cái dùng mấy cái bỏ hộp ai cô mà lang xin smile từng cô ngọc sao bán rương nắng có căn được bị mọt môi tới có nón đầm nắng nắng miên nè sọc nắng cái nón đầm nắng tập ráp ở tục rồi chết miên nốt nắng à người ta nó con nhà ai nó cua đây nó tự vô smile ai cô ngọc xí ai dùng mấy bỏ hộp nâng cái bài cô đó bốc nó còn lưu chắc có bốc dùng nó đi đấy. Đó chắc vâng ý con anh mà chắc mình có tới chỉ khuất mình có tới chỉ làm vinh văn lên đăng ấy chắc. Đó chắc cho ta khơi con mẹ. Khơi con dùng hiệp hộp ai cô ai nhạc làng xì smile mau cũng đê thường đăng chăng mà xì smile bốc thầy ý con. Mình có con anh tới chỉ mà nó lập ạch qua khó trời chắc về mặt đai cô ấy nà. Ngọp ta hai ai về ngược mà xì smile cao về mặt đai miền. Là về nó sẽ chia nó bàn đọc cài. Bán slide tờ phục vinh. À dạng nào có nhóm khoát ba trên lúc ở phục đây. Hay khoát ba mấy cho chị ta nâng không đây nó cọp bạch ta hơi. Ngay ngay lúc ở phục cần tờ dùm vô bài ta hơi. Lúc ở phục ai ngược mà hộp ngược mà hộp lại khơi chị ta ngược mà phong. Nên nhóm ấy dạng hỏi nó có bàn phải chọc đau mặt cô ngọp đấy. Cô khoát ba trên lúc ở phục đây. Mà lúc ở phục tăng khơi chị ta ta cao thì na phong nâng không đây nó. Cứ tập bị dung mà ngay hai chị ta nó mà hốt bài. Bà nó phục nó phía bớt bằng. Còn anh tạm phân mình chú khuất này ná.
chết đó, nẹ trai đó. Bán chụp, chụp từ sàn, chụp từ dùng mục phân hồ năng đăng đạp phục sạp ta hơi. Vì ọt miên ấy từ sàn đi cao tiệt thì chẳng khủ chọn dưới bìa chụp nách năng tha. Cá bố chia tự ổn đi. Vì con ta tha sạch lục nhưng bị khá ọp. Mẹ hạ ta áp ạch bạch nhà. Cho ngồi bán đó còn tái ọt đăng vị thi từ thứ bạch mất dạy đó. Cho ngồi bán chỉ đôn chỉ ta năng bán hỗ trợ tốt cho ngồi bán bón con ta ọt đăng vị thi bạch mất. Miên ta từ sàn. Bà sân chỉ bàn bón bàn chè. Mà nó đã quát sạp ta hai dù hai cả đói. Thamay hai cả đói. Dương riêng bài tức nông chùm này. Còn tại bố chia. Ở tư chùm phục côn qua. Thì nhạc minh ốp ca đã đòi dương. Ta phần năng tức. Có chặt tục tháp bán bón này. Đập toàn ấy. Tình như vì ngày môn nhận. Có cái tháng quát mà sai sao. Hai quát mà hốp ở tì. À nó ngọt đây ở bàn bón này. Bạn là khám bên chân ấy. Đã mà tha tư hói. Ôi thuộc hói. Nó mà xa xa xong rồi con cháu ban sở nóc sọc sở bay. Ủa xì miên ban lang bon lang xa này. Thì xong sọc xong chìm ơn. Pì phân hô pì pì chì đôn chì ta nó vinh. À nâng ban ấy thật áp ban ấy. Vì còn ổ bật cách khôn dương. Bà dương cũng prăng khôn dương. Dương cũng khom khôn dương. Vì áp miên chì đôn chì ta nà mà chua dương thì. Bà xanh chì xong pì bon bà dương miên. Bà này thà chỉ đôn chỉ ta dưới nó qua tất cả chỉ tê và đài. Tất cả chỉ nhẹ. Chỉ nhẹ rồi chạy tốt tất cả chỉ tê và đá. Dương ban sần xóm xì cái đây lọ. Đó tập bê dương cổ rốt bố chia nó ngạ. Hãy dương thư vơ cá. Ở tư. Chẳng phu bôn là dương ban thư vơ đang xóm. Ở dương bổng pinh cách ca ní ban sần mẹ. Cách ca nó ban sần mẹ. Bà xanh chỉ bôn chạc bôi dương miến. Ai đang sầm lạch đài. Địch phía nó rốt nóng. Cát cầm nát trong khối mình chăng. Thứ bọn bị chết bọn máu. Đó tập bê. Ồ nấm. Mà đáy đã được chân ăn thật tê máu. Mình tê vào đá. Khi mình lúc đã. Đã nấm cho nóng chân ăn. Nó ngọt ai ọt ai ọt bán. Phú bọn bà kê bị chết bọn máu. Cái thứ tê tù. Tại hiện ọt miên bài ọt miên. Nấm khu nông năng tê vào đá. Thứ bạch các bạn phở phía chân kê mà chuối cóm. Cóm trô bằng pinh bằng trô bằng thèm. Giang ná khu chân dì thật bà sân chỉ bọn bà dương khu nông bà chỉ bọn năng miên. À tay ta nó có miên mà cuộc này. Bộ nhiệt bà dương nó có miên chỉ nhiệt cái đó chỉ tê vào đá. Khi ai chúi chung chơi dương ai xâm lách cách ca tàu rô si miên bàn. Rứ có thua cách ca nghe chơi ta chùm rong chóm. Chùm ra nạp toàn ấy. Nâng thật vô là chóm thoảng nâng. Cảm ơn vô là khó. Hãy bà sân chỉ dương ọt bọn thế. Tại bọn là mấy cái đó có miên bàn đây. Ọt bàn đi. Chẳng thầy vô là chôm thỏa năng. Chẳng vô là nó chôm nói đấm. Hướng bồ chia năng. Hướng bà ly năng. À lấy cho mê riêng bà to. Nên khóa xa rơ mê riêng chắc lắc. Phìm xa lấy nế dương. Nì dương bí tu sập bất đi dạ thoa nế dương bà to. Pì ngay môn. Pì sạp đa môn. Bà bàn gì mà đó. Bà ta bàn cót. Bà ngay nế cót. Khắc lắc. Bà thèm tiền. Tu sập bất đi dạ thoa nế. Xâm đau từ lưu thoa rồi bỏ nẹ đất nòm. Chỉ tôi tới cái trang này dưới. Pì khẳng đám. Chỉ tôi bà rích. Bà rích chìa. Thoa rồi bỏ sát đạch. Sát đạch thầm miên thoa đọc giang năng. Bà rích chìa. Thầm miên thoa đọc giang năng. Tăng pì xa mây. Bà thọc mà cặp rồi hốt. Mà tôi bạch cho bọn năng cứ. Bà rích chìa cực cực bóng. Đại cái hà ta bà rích chìa. Rứ có cái hai mùi tiết. Mà dưới trở nên dưới thá. Bà rích thấm. Thập mực. Rồi bà thầm mất nâng xâm náy từ lỡ nẹ miên thô. Hay chỉ tu tới xâm náy từ lỡ bà rí chia đai bà ông trông thô. Đạp toàn bà rí chia đai bà ông trông thô. Trông thô nâng miên đọc bà ca nâng hà tu sập bất rí chà thô. Chẳng đọc giang, tìm mối tiền nè. Mà nơi thác cá thừa tiên đây có cá bà đo lắm. Ẩm nào. Tì bì xây lẹ. Cứ miên ca đã xá. Sầl. Tí bây, bà rẽ chà kẹ lẹ băng trọp xóm, bạc. Tí buôn, a vạch chìa. Né, a vạch chìa. Bạc. A chở vẹ. Này, bà lấy lại nó khó rồi ạ. Hả? Nè, thở rồi. A chở vẹ. Nâng này trời ơi. Ai chờ vẹn. Ai chờ vẹn bên này tha. Thì cái đấy xe mó. Trọng.
Tì pram nẹ tà vẹ mặt tà vẹ nà ăn mặt tà vẹ tuần phân sập hiếp riếp xà tì pram môi tạp bạ cán ở bào sọt tam cao cầm nọt mà đo mà cao tì pram pi ạ à, cao thần nẹ mẫn cà đào cỏ hái chấm pua nẹ đó tì tì pram bay ạ à, vì hăng xa mẫn biết biết nẹ đó tì tì pram buôn khăn tây miễn sạch đầy ớt thuần ớt thmột đọc ạ à, vì rô thần nẹ mẫn bầm piên lớ chả bạp chẳng chẳng đọc ní cứ dùm rạp thô rò bó nẹ cực cực bởi vì vậy ta thá thô rò bó nẹ đặc nôm thân nạ cóm cầm phúl xa máy phía đáp nẹ đặc nôm thân nạ cầm phúl kì hào thá prah maha sát rưu prah rì chì rưu có kì hào thá chìa samat tì tếp nè prah samat tì tếp nâng cứ bà rì chìa nâng ai đại miên thô thằng đọc nâng ai miên sạch đầy bò rế sọt nẹ đặc nôm miên bà thiên ní thập bà đây miên nè dụ rắn trầy có sách tài trời miền thoa năng đá tớp đặc nôm bà tế năng bà chìa bà rốt bàn sóc xa rất cả hạt là sóc xoan tế hiệp rồi nơi đói thổ tìm mũi bàn ai tham bàn miền xây cái đây cầm nang chè chai y rôm lê áo tiên đó bà chìa bà rốt đài miền cá khóa khát khóa xa biêng bà đào xa biêng khóa tì chùm rốt chặt chai tì chúm chùm rốt mũi tiết miền xăl xăl ý xâm náy từ lỡ xăl pram sal này là sa sal miền sal pram anh chẳng bà san chỉ nè đắk nông tặng ao miền sal anh chẳng phải chia bò rót có bán sọc bố nè thom miền sal lấy chẳng nè tôi cũng miền sọc ai anh chẳng bà nè thom ọt sal nè tôi bà cắt chỉ ọt ọt sọc rồi trong bà nè thom cắt chỗ chất xảy ra là bánh hay là bánh sọc cao thì ho chẳng có nè bà cắt chỗ chất cả đào khê cô quạt cho chất xảy ra, quạt cho chất phát xảy ra. Ây thơm anh quạt hồ ngọc cao, nhây thua mới quạt mình cao, màn đi. Mẹ này. Hay ta ớt xa lấy, chàng mách. Vì cát ca chi chuan, cát ca bẩm piên trâu xâm lạp, có xâm lạp trâu. Kẻ hào tha chọc plon, bởi chia bố rốt nẹ tuần sau của chọc plon. Hả nóng về chấm. Phụt phô của họ bọc pra. Bất khóc nông cam, bát na, bát nay an, ta miên dung, miên sạc, miên ẩm nai. À khá ta chấp đây kia, à khá ta chấp bộ bôn kia, à khá ta chấp con kia mà chẳng. Đại cá mê. Thấy nhé. Ua bà nua, cơ ta bị chôn cái bà nạch xe à. Thấy nhé, ọt sọc ấy. Nhưng chắc bàn ta cà nạ, miên sọc tớ miên sọc. Ta ọt sọc cứ ọt sọc nàng ngài. Hả nâng nhạc thông, cứ trang miên thoa nàng. Mỗi tiết, tí bay. Bà đấy cha kia, miền này tha lẹ bóng trọp xóm bạc. Miền này tha chế lẹ bóng trọp xóm bạc rồi bọc luôn ai. Đàm bấy chui đòi nhạc đó. Tỏ tầy. Bà này tha thọ nâng dê ôi tử liêi tích tha. Mân rút tại ai. Mân kia tha biệt bạch cho bán kia tha. Mân bôm mà nhạc ai như cứ chế chạy cho rùm lệch đòi nhạc đó. Tỏ tầy đình dê mình tha mân rút tại ai. Nếu cứ chạy ôi kia rút thong. Nâng chân môi tiết ai à, chỉ vẽ sẽ cái đấy smart trăng chẳng nẹt thom nó cứ chỉ nẹt bất nẹt trăng chẳng ban sẩm đấy nẹt thom cứ kì chưa tam đời xa ấy cứ chia sẩm đấy bất sẩm đấy trăng miền phía smart trăng chẳng bà san chi mình miền phía smart trăng thế cứ kê mình cứ đốt kê mình cào cái người ta chia mà nó miền là bạch cách cào mình sau miền đóm lại thế phổ biến miền phía smart trăng miền là bạch cách cào là ngay chẳng nâng khăn ông thua này cứ trời miễn sẽ cái đấy xe mốc trọng tí pram mắt tờ vẹ tuân xôn sập hiếp riếp xà chẳng chìa một nốt đài mân chỉ lơ bơ cao ca chỉ nẹ miễn sập hiếp chỉ lẹ cả nạ tuân xôn riếp xà tuân xôn riếp xà đấy mẹn chìa một nốt tuân chìa đấy à tuân chìa đấy vì xâm đáy từ lơ một nốt tuân sau ấy ạ xà mát tập hiếp đó là tuần phân đi bàn này ta chìa mà nốt đại miên phiếp rừng mòm bàn tay chè cua chè xong chè sọc bụt tiếp chè ai đầm lại nhạc đó đó tầy nhạc lá ăn ta miên ẩm nách dù ẩm nách đến cứ tớ chỉ lỡ bớt cao cách ọt sơ miên sập hiếp điệp xa tớ
trang sầm đấy có phở hơn trang sầm đấy của chơi cho chất và mát cho chất mơ nghe nào đó tới để ăn luôn ai chỉ nhẹ thấm để ăn luôn ai chỉ món mình trầy nắng gió trời không thò nắng thì chẳng trời miền sập hiệp tuần phun riếp xà môi tiệt đi bà môi tập bạ can ở bao sắt tam cao cấm nọt ở bao sắt không nằm khai màn ngày mà vẫn kịch trầm bạ cả té dương bạch dìa bao sắp xe tiết dừng dưới tàu bạc tê bao sắp cho nằm mặt khai bạm bấy bạm bấy thứ ngày bạm cát bạm rối bạm bấy cát bạm bấy rối đập buôn cát đập buôn rối đập bạm cát đập bạm đập bạm rối nâng chìa cao cầm nót này cao là sao bao sắp ta sẵn tích bởi chìa chứa ngọt ngay xâm nách nó rô đông xe mà đi bóng là sao bao sắp nó là sao bao sắp ấy chạy dùm nói bị chia bố rách cây cỏ vẹt khai bóng bánh trơn bó mà nó tích làm sao bị dùm bố đi dưới tớ sạch khả năng bị phục lúc mình sạch khả năng bị khó chân kia đâu sạch bóng làm sao mình trọp bị tế phần tái lúc chế lạc bóng trọp xâm bát đại miền nó cứ chạy dùm lấy đó bị chia bố rách tám đại vây để bóng ai thưa tất bản nâng là bao sạch sạch mùi tiết tiếp làm bì à cao thật nè miền này tham mẫn cái đau cả hai rất có dương hai tham mẫn kêu cao chấm phu nè đó đó tẩy phu dương kia nè thôm nè đắc nam kế bởi dương kêu cao dương khăng hái dương cả cái đau cả hai hái về bằng co cột nè đó nè để nơi cao bóng bằng quạp hãy tất cả na cả khăng hái về cả khóc cả khát tập năng này vì miền tất cả tốc tầm giá nghe cả khăng cao nè chẳng bán thật tới miền miền ca mình cái đau cả hai tiếp trầm bay à bị hăng xa mình biệt biên nhẹ đó đọt tay chẳng tới bậc căn chuột tha mình tới biệt biên chân đọt tay mùi tiết tiếp trầm bay ở tiếp trầm buôn khăn tay miền sài gòn ở thâm mất được ở thôn chẳng là đắk nông kế cứ miền ca từ tour ở bể khăng chẳng tới miền ca ở thâm mất được phù hoa chắc bạn nè để mình ai ở thâm một bán mình nghe thôi chỉ nè thâm cao thì nè thâm cứ thoa tim muối cứ thoa ở thâm một hai đường chi diếm hai đường bàn nhà bay đường bầu trầu khnì tại miền ca ở thâm một miền ca chi diếm đường phìp sạt vậy bạn thơ chỉ nè đặc nòm kề bán nè thâm bàn đây nè kha hot tích khi nhắm tới mũi tên và ba trên chốc ra tha ọt ai ọt mốt cho mươi nông bài nhà bàn chân nẹ thông ní tì bùm buôn ní cứ ọt mốt chiêng đà nà tặng ọ xùm nhập thoa rồi bỏ nẹ thông ní miễn sạch đầy ọt mốt khăn chiêng đà nà tặng ọ rốt trời tự tuôn ẩm rê trời tự tuôn phục liêng nông bài nhà chỉ tràn chân nẹ thông ní nẹ cực cồng lơ kê ní cứ trời tự miễn ca ọt mốt khá phù hãy chế bì xa nâng cứ ọt mốt cho mươi mở nụ nâng anh bọt thốt ọt mốt cho môi sát làm sao ấy đi bọn nó ọt mốt cho môi mà nô đi vô mà nô đi bị bạc ọp rung bị bạc tu miên bị bạc và đau bị bạc nâng nâng cài prai ai tư tam lùm đạp lùm đau ấy nà mình nghe đi chả đắc web xe cái này chẳng trời ọt mốt của nó chẳng bàn nẹ đắc nam bà tê môi môi cứ trời miên ca ọt mốt miên phiếp chi diếm nâng viên vầy chẳng tì phùm buồn ấy cứ trời miên sạch đầy ọt mốt và bắt cá ọt mốt ấy cứ bắt phiếp nẹ thông mày tí đọc à vì đâu tên nẹ mắn bẩm piên lớ chứ bạp chắc nẹ thông nẹ cực cồng nẹ nơi cầm phù bởi nẹ thông bẩm piên cho bạp hai ta ao nhà nà cổ rốc cho bạp tiết mẹ này chắc chắc bắp đi khu dưới piên hàng đám tha ba bạc cá cho bạp máu mình mến bạc cá ao đi cổ rốc bê cứ cổ rốc chàng ó thế này bà sân chia nhà thông ọt cổ rốc cho bác riêng mơ bầm nắm nhà thông nâng ngay đòi kết thả nhà thông ọt cổ rốc cho bác phong ai ta riêng cổ rốc chẳng về ọt miên ca khai cho bác ấy đã tô ta nhà tốt nhà thông ọt miên cho tốt chẳng cho bác nâng về nơi ta ọt miên đầm là phiệp nâng về ai là khu xa dây ta cho bác bê khá về ai tới chiếc cho bác bình bình biển cho bác sổ bọc bình biển mấy bạn ta cho bác sổ bọc bình biển dương mơ sẽ bốc bình biên chạp bàn ấy khá là chạp bàn chạp ấy chạp bàn sát thâm thâm ấy chạp bàn tầm hút chạp bàn tầm rối chạp bàn tầm sát mà muông tôi mẹ đấy chẳng bà ca nó chạp bắp để ọt miên sọc rắc dư thì thoa xa mà ở phía bên kia tê
chẳng chấp bắp nó mà tới chỉ chấp bắp bình piêng rồi bọc bình piêng này bạn ấy thá đã tốt ban tẻ nẹ tôi ta đó ta đôi chỉ thống chạp ọt chọp à thống mình bọc đạch mình ọt chọp mày nè rồi bọc bình piêng chạp mày chọp chẳng bà chấp bắp rồi bọc bình piêng nó cứ chạp ban tẻ nẹ tôi ta nó nẹ thống cứ chạp ọt bạn thơ khó mấy cái đó cái này tôi khuôn này à nó có đôi bọc bình piêng chẳng hãy chạp bàn tạp mô chạp bàn tại tại sao tôi mà mê mà mong ngay chẳng phải chẳng khi nó ăn thua rồi bọn này đặc nôm này cứ trời tại miền ca cửa rốt chạp bàn trời bầm piến chạp bạp thế bọn này thâm bầm piến chạp bạp hơi cứ cổ thân ạ vì chìa bộ rốt bà quát bầm piến chạp bạp có trâm tại quát mà này ai rất có trăm tích tuổi thì bố quát không miên sất không miên ấm ẩm nà quan tài bờ sân chi nè thông bẩm biên cho mập và tê năng ở lìa vậy năng bị chi cho nó ban sọc xa này bố quát miên sất miên ấm ẩm nà bố bị chi cho nó miên sất miên ẩm nà cho mà thì nhưng chắc ban tha rương trong sống công chết mùi mùi nó cứ ca cổ rốc cho mập đầy miên phiếp giọt cất cứ cổ rốc chập tăng bị thân nạ cổng bố cho nó hốt mà đó thân nạ mốn là thàn bà ơi ta thân nạ mô là than cổ rốc thân nạ lơ lơ ọt cổ rốc à nâng có vừa ọt miến kéo tha xa mà mát nâng khả nịa đài chẳng vừa ọt miến xa phiếp dứt tì thoa vì ai ta chỉ cát rưỡng ạ dứt tì thoa cát lạng chả đào chẳng nâng khả nông ọng thoa nè vậy để cử chăng bình dô khả nông tôi xa phút đi chả thoa rồi bó nè đặc nòm nế cứ miến phẩm án đọc bà ca nè chẳng ọng tì đọc nế cứ dùm khăn chừng kì ấy dương ca cổ rốc chả bạp nế bố dưới phía chớn chẳng là mới là kê mình gặp phong gặp ấy đặt nhóm được bạc bò chẳng kê tao ấy nhóm tao mấy cáo tôi bay ạp lương kê ham khót ấy kê tao ấy mấy cáo nhóm tao chẳng thờ tao chỉ mùi kê chẳng có mơ kê nhưng thờ mơ chắc bắp mà ta là stop cả hôm mấy kê mà hồi tao tê à nè tao vì là mơ hay cho dương vì chọn là mơ hay tao tạm kê đừng khó đá mình cả thả phơi càng sơn âm nó phơi dương ơi về tay chua chẳng hai mấy công tay bùng pin phơi kì dương khơi đi khơi kịp họ Facebook á à khá tập bạc bò lên phơi kì á sau đây kì tiết à khâu này khâu xót sau đây kì thay một tiết à nâng chẳng nói an ấy an lôi an ẩm na chẳng từ ba cọt gặp cho bạc ra cho đó chẳng nè xem mưa tầm rạp tám mưa nọ phụ quạt ọt gặp phóng nhưng chẳng bàn là nè thông nế cứ bị giặt trên kê bằng phát bố chỉ nhẹ đại kê mưa tràn trên nè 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 có bà nè xa mánh cho sao mưa đi văn bà nè thông nè miên thả nạ nè miên mục ca nế cứ kê hà thá cổ sai nế dọn bó nè kram cứ tay anh thể mơ chí chỉ nè chẳng bà dương nè thông nâng thư cầm ru mân lo hay nè kram nâng cứ chọp à chọp bà dương nè nè có ba thằng lơ dương ọt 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 cổ rộp hóa chá, cổ rộp rắm tư bà tò khá nè và phía chán chá rộng cổ nè ọt cổ rộp bà tò à nè ọt cổ rộp môn chá nè hồi khá lút là nè cổ rộp bà tò rồi ta bạc ở rêu ta, ta phót ta bạc tam kế chua bà lì chá rê miền chân nè mà nè ờ, đừng chân à chân, xâm khán vô chá bạp máu mơ cổ rộp tận ọt khá nè tử thế à, đừng chá bạp nông bật mà kết mơ tư bà chí bò rọt dương nè miền ca vô đăng tiếp tiếp mình thế bà sân chỉ ai rót nát những quạt chi diêm bình yul tam mô là than tăng pi phum tăng pi khum tăng pi sọc rồi hốt đo khét quạt miên miên bị thiên là ca mỗi cái hạt tập bình yul bị chi po rót ở yul đăng pi chấp bay class chấp bắp rót vào về nay chấp bắp prum mà toàn rồi co chấp bắp phum mà ma rồi co chấp bắp chạy toàn từ lỡ chi vừa cam ai xem xem ai vô đăng cứ lo, bao nhiêu chốn gì tới ca vô đăng cứ nằm miên cầm đặt tiệp mình đấy, đã chăm pe khác, vừa tới ắt đăng thạc khó thở, đã tập pe ca nằm vắt cho bắp mà đó, bao nhiêu chốn tới chỉ khó cho bắp, tới buộc con ăn vô đăng á, pe khác, chăm mà pe khác, ca vô đăng đấy cứ dừng tới tại spa vô từng ngõ này, hà vậy là tầm khán tới cửa cho bắp từng ngõ, khné đang ai mà bị sọc san, chăm mà nu, hà tới bàn không có tay mũi mũi cái bạc cho bắp. Bà tế nà cái đó còn miên chá bạp đấy, miên bà tế ọt chá bạp đi. Bà tế ọt chá bạp bè nà thật bà tay. Nhưng chẳng bà tế đại miên chá bạp kì chẳng ai mà nô nâng rùm nâng đại xa mạp hiệp khá nì. Còn ai bầm biên khá nì. Nhạ khóc trâu tài chọp tố trâu tài tùa tố. Còn bì nạ thơ là ọ. Nên chẳng. Mình chá bạp bà ca láng ca bì nạ khói ca bì nạ khóc.
tại vùng biên nè lo đấy mẹ này cho bác bằng cát láng đập bay bình chia nới khiếp ạ sạc cam rồi cọc khiếp ạ giật thì thoa đại cát láng rồi cọc cáp chia bát vùng biên vùng biên cái này chẳng cho bác nó cứ đập bay ra xa nó sạch thay đập khiếp rồi cả hà ra sốc cả đông rồi mà nè nó chỉ bất chia bị chạm ngay ai mà nốt hồ rùn nới miên rồi biếp rồi bóp trầm trầy lò chẳng đi thoa thằng đập này và miên thoa thằng đập này cứ sọc xa này và tê sọc xa rồi đừng chậm rờn vâng mà đó kháng này dân chân đào màu ngay dân em tí này dụng cái thoa mà đó này dụng cái thoa đi chỉ tu tới cha này dễ chậm phút thoa là bỏ nạc cực cực lơ kì bà này ta chia bật thiên cọng chia bật thiên này anh ấy dễ bị thân nạc cầm phút đọc nè nạp toa này nạc cầm phút bà này này dễ thân nạc thì cực cực kì cực cực kì chắp bình mà nạc lãng tư ai ta cướp cướp bị mình nhặt lang tới cái này cướp cướp kia ấy nạp toàn đấy à ai mà cướp cướp tam luôn ai kiếm hàng cướp cướp kia đấy anh cướp cướp luôn ai à chắc mà đang cướp cướp bị mình nhặt lang tới cái này cướp cướp kia ấy nạp toàn đấy chắc thoa tang tang của muối này là vô cái thoa tang của muối này cứ sầm rắp nhặt lại cướp cướp lỡ lỡ kia rồi bị muối lang tới lỡ vừa nấy, tặng đọc mấy nấy thì dạy cho ba nó sẽ mẹt thả cóm cầm bùl, thả lơ đó nấy sẽ mẹt nẹ đáy chi mê kê, bà thiên cầm rồi có bà thiên phá này chẳng, ta miễn thoa tặng bà mùi nấy bởi vì tam vọt bánh kì hào tha thoa sẽ mẹt chào tì ca nụ con mê con đại trấu miền bậc thân nạ mô là than dương tăng bị thân nạ khôm thân nạ sọc thân nạ hai nạp toàn đấy ngay đà hàng lớn đi chạp bị thân nạ giá tha sở tha ban rê chở vang nì vô rõt một trây ông pa nì vô rõt một trây rõt sở phía prật sở phía tăng bị tì sở đầy ca cả nạ rõt một trây ở đây tăng đọc đi nó dễ thức chạp bị thân nạ cầm pool thái đàn đi vua chế bác dọc mai dân thà cầm phố miền bay giá thà sở thà ban cầm phố miền dân miền nị tệ bà nhát nị tệ bà tì bát nó hôm nay cho lá cả chẳng nị vô rộn trái đà tu nửa tí chỉ nè an vót chế bạp rất sợ phía rất sợ phía chỉ nè tạ tái chế bạp tà la ca chỉ nè cắt cái đây mơ ca khó tra na khó hà na trâu cắt cái đây khó trâu chúng ní thật là khăn ông thoa tặng ngon ní hay là miên ác có tệ thoa tiệt chúng là khăn ông ní để dèm pí rương thoa là ban nè đắc nòm kề vinh mà đỏ miên phẩm môi giang à để dụ có thoa ban để dụ thì môi khạ mà nè khạ mà miên này tha xịt cái đầy ớt thồn tí pí chia kẹ rồi dẹ chia kẹ rồi dẹ xịt cái đầy phía đó lực rưỡi rưỡi tí bay ớt thàn á ớt thàn nè sẽ cái đấy ô xa khá ná khá này tí buôn sang vị phía kia cá cháy cho đống lệch tí pram tẹ dìa sẽ cái đấy à nắt à sổ tí pram môi ức khá ná miết này tha rùm bay mớ cá khóc trời chắc nè đại chia này dụ chỉ nè đặc nòm kê cực cực lời kê thở miên thoa tèm của mối nâng tìm mối cả má trời miên phiếp ẩm nót ớt thmột ẩm nót ớt thmột nâng rộp tèm ớt thmột tèm xùm đây ớt thmột tèm cài đại bộ prất phì dìm ớt thmột tu bây gà tờ ớt thmột phở cài em miên bà mán ớt thmột khăn nông ca chơi lời chả ô khăn nông ca sơ đầy khliên khăn nông ca cơ đai khăn nông ca thì chạy ọt thmất chấm phô phá lời cài ọt thmất chấm phô phá lời xâm đây tôi bây khăn nhàng mấy cả đói có trời tay là xa xâm đây cầm áo bà bìa tạc cua bọc báo chê bó bà mạt ọt thôn chấm phô xâm đây nẹ đọt tay đại kê rút cuốn đại kê tay điêu bạc mấy kê này dê bạc mấy cả đói trời miên phiếp ọt thmất cầm áo bà ông tam chol dạ ta cầm áo rê tam chol đôi chỉ chong xó đại bà ông cho bà ông là cái thang chê thức tân cho rằng cái tha tân nó tiết tân cho tiết tân ọt miên phiếp nâng nô
bạn là có cái chạm tích nhau tập liềm cái tha năng khó theo khó tạm cái liềm ở miền phía ớt một là toàn ấy nhưng chẳng phía chỉ nét đặc nóm ở trời rê đôi chồng xa tê trời miền phía ớt một rõ phía xâm đấy ca này dễ rồi bọn nét đặt tay thò mà đá tập bình chật kế kì rồi sao ấy mình thấy chật kế kì nâng tì ấy mà nè nhưng chẳng những tôi sẽ đáp tha bà xanh chỉ lõ vô tới bà xanh chỉ mạnh lõ có công bạch tới khăn tới tập tỏ tới tô mà nó đây trời miền phía ớt một tạm phơi xóm xâm đầy ớt một là phơi chất nè chẳng bay nó bị khuộc nè phơi cái phơi vì chá phơi chất mỗi tiết chia kẹ để dạ miền này tha phía ẩn lắc rời rời vậy nghe vô tới xâm rắp nè đại đắc nam kế cứ trang miên sát tế smart đại phiền lực tha à vậy để cố phơ à vậy đại mình cố phơ miên ca phiền lực tha ngày này thử thử ai trang cột cột ai ca nghe thử miên pan ca bài mạch ngày sai thử thử bài mạch chẳng bàn nè đắc nam con ông chùa rích cá thì miên pan ca là dạ pe về dạ pe clay cầm hôn cả đời pan ca dạ pe clay mán khai bay khai bùm môi khai mạch nam rất có bảo màn chân nam là dạp bề về nhưng chắc kì miên ca phía nhạc lực hay kì sắc xa lầm ất ẩm bí cô ca nâng thả trắc đa bạp mách phương bạp mách nằm bấy ai vía xâm rách tới chi bởi dõi đò lò chân trời miên ca phía nhạc lực rươi rươi chân xâm mẹp nhạc đai nhạc đắc nôm kế phía tập nhạc lực rươi rươi ní cứ miên phiếp viếng viếng vầy viếng vầy mỗi tiết ớt thàn nè sẽ cái đấy ớt xa chia dìm chẳng xử mẹp nè đặc nòm kế bịa đặc chân mà mát gót miên bà pra bịa đặc chân lấy mềm mẹn chỉ nè đặc nòm kế đi bịa nè đặc nòm kế miên tại tầng mốc chỉ nếch ớt miên bịa đặc chân lê nạp toàn ấy nè đọc tay nè ai chân ban ai thôn tròn ban xử mẹp nè đặc nòm kế ớt miên bịa đặc chân lưng thôn tròn này chong cả đói mình chong cả đói cứ trời tế vừa cảm nung vừa tâm mục chuyện này làm toàn đấy ăn miên đấy thứ càng nghe chưa là tụi ai con trai thứ đó chọc ở đâu mè cái này khay làm toàn đấy hướng mè này cứ thấy non một cái là hốt bắt nạp pe khla cầm ai non một là hốt pe đào con trai thằng anh đang thứ ấy đấy mà say say mè thứ đó à đang nhập với nhà làm toàn đấy à xây của mẹ xây của mẹ là nằm một men tên nó là con trai khi em đang thưa ấy à nó còn lò đây nạp toàn đấy tê khắc con trai kì đăng kì thơ kì mà đăng kì thơ chui nằm một phép kì tới hai tỷ lệ kì thơ dương chỉ nè nằm một đôi chất đôi cầm nít mơ ca khó trời nè mà đó là à tì bùm môi nè bà nằm mê khá chăng tê khắc nó chỉ là chô chất đừng nằm một kì đừng nằm là hốt vì đó đã con cháu lên thời cao ấn hãy đã thơ xây tích tớ chlong cắt mê ấy tích chlong cắt mê để dừng ở ngay chứ thơ anh tích lãng chlong cắt dùm mai xây tích dùm mai bằng hùi thế là càng nghe thật ăn vô tam mô là than miên than cai chứ bà lo ớt ấy ớt chạm thơ này chứ bà hắn nè vô rộn trái quát chê ta dễ ta bê khắc ca nghe cầm chạm ta ăn nó xa rộn bọc nè vô rộn trái miền hai nòng này thơ tư ta tê khá dưỡng ọt kịch nhưng chẳng miền sẽ cái đấy ổ xa khăn khăn này nếch chẳng như thế chỉ nhé màn miền phiếp chơi cho nó ổ tùm rộn chẳng bán nhé chia bởi một kế cứ miền phiếp rõ hà rõ hốt ổ xa chìa dìm ổ xa chìa dìm nâng xa mẹp nhé đặc nòng kì bà nẹ đắc nòm kê tụ mụ tùy mùi khiên lời ta đắc nòm kê mạch cát bà đắc nòm là khu này mạch cát phó năng mùi tiết sang vì phía kia chè chai cho đúng rầm lệch à chai rầm lệch nếu vì miên chai rầm lệch cầm nất chai rầm lệch xăm phía rẽ chai rầm lệch bê vế lìa là toàn ấy chai rầm lệch cầm nất ban nay tha dương chỉ nè đắc nòm kê trời tai chết chai rầm lê cầm nất lọ lọ đo con trai đại cầm bóng bằng cọp là toàn đấy à nói hả chai rầm lê cúng cầm nất môi tiết chai rầm lê xăm phía về đấy ban nay tha phịa liệp ban nay tha
liếp đại ban mau ôi bà ma thắng đôi chị ban lôi chớn đôi cái ban xong bà đã chớn công bà mô ta anh chạy côn chạy chạy cầu bằng qua phong đập toàn ấy chạy chạy đùm lê bà ban mau mê ban mau mê à côn chạy nó kì mọt ấy bà gòn chật đó mê nế thì thầm mê anh cầm bì xuất ban bà mô ban bà mô đang là bị phơ côn chạy đà ban phó khuất vô nè nó biết xuất sắc chân đập toàn ấy chẳng ngọt tên nhạc thông ngọt thử chẳng đi chẳng trời chê chạy cho đúng rùm lê chẳng đánh chạy rùm lê xong phía đấy ạ tiếp chạy cái tất cả chạy rùm lê phía liếp mỗi tiết chạy rùm lê phê và lê chẳng là chạy rùm lê phê và lê này có sầm khăn này chạy rùm lê cho mấy thác luôn ai chỉ mê nó còn một càng rất phê thật chê và tiếp luôn nâng miên phê và liếc sát sát là con cháu chê nôm con cháu sở bài khá chê nôm con cháu lùm hai khá chê và các cam bởi thi bắt đầu ở các hai con cháu sở bài khá à nâng ấy cả hai tháng cháy cho đồng lễ phê về về liếc công ngốc là phê và liếc thư ca phê ở đọc trên nhầm thư ca kết tập đi cái hai tháng cắt cầm chỗ phê cho ở miên ở các chắc bạn nhận thư ca cái tràn từ miên phê và liếc thưa các anh em anh thưa ca cái tập thưa ca bây giờ tới chỉ tập và mal thôi thóp bây tới chỉ stress nạp toàn đấy chăm ăn kiểu miên pe và lia chụp liền cầm hôn chụp liền bọc cả lắc cái chăng á tạm cầm hôn xem xét nhé à nắng ấy kiểu prau pe và lia à nắng hạt cá chay rầm lệch pe và lia mùi tiết thì muốn chay rầm lệch áo áo cả bà cười là con trai nam miên áo cả cua chay rầm lệch áo quát bằng pinh tuôn thì tì na môi xong đang sở mặt thì phép bà quát cùng tốt quát phải chạy cho đồng lệch phê và liên năng ai quát thua tư quát xa xong đang tuôn thì tì năng quát xa xong đang thua ca nghề năng à năng ấy kẻ hạ thá chạy chạy cho đồng rồng lệch năng sang bị phì kẹp tì pram tẹ dìa sẽ cái đấy à nát á à sô nè đắc nôm kê trang miên mê ta chỉnh đích tớp chi chùm rốc đọc xa mê ta thô này cứ xùm khăn á bà ca na dương chỉ mê kê miên ca nát à xô măn khá đau cả hai chê dục dục chê kéo ta chê bà xanh chỉ khuyên con trao chê măn xa đây măn bà tô thế cứ miên ta chui ao dù bó chui ca lập ồ ọt dô ca xa đây bà tô phù mát con trao thì ọt à nâng ấy kẻ hà thá chê à nát à xô chê ao đóm đầm lại hãy cái này dùng phần ca nó từ sau đó con trái con sáng con trái về khác kì tụ bay thắp hẹn khai em xoay chớn có khi sợ bài chất cho mỗi nâng thư ca ư cho mỗi dương trong đó bà nằm bởi xanh dì dưỡng ạc miên sẽ cái đà nó từ sau thế an tâm này khôn ai chỉ thông cho mê kì dù dưỡng hốt cho à nâng dần tiếp là mùi ức khả nà miên ai tha ca rùm bay mơ khóc trời chẳng sử nhập nhạc thống mơ tàng khóc mơ tàng trời mến mơ ta thở thở thế nè chẳng bà này dễ pin nhạc cực cồn kê mơ kê nâng cứ mơ tàng khóc mơ tàng trời mơ trời ca nạ khuyên trời hỏi ai đâm lại ca nghe đầy lọ hãy chui chùm rộn tất chật bà mơ ta khuyên khóc chui cài lũng à nâng ạ tuần tiên là bà nhạc đặc nòm hãy bỏ thế vô ta thử thử à khóc cái ta bị choan cái ta bị ớt tu khó thử hãy mê khá nó ngọt thế à khóc khó ai con cha thử thử mô khu này nhà nâng chân à dạp đá mê khá chóng á à nâng gì mê dạp ấy mê mình dạp mình gì gì ta mê dạp ấy gì mê mình dạp mình gì đi có miên chẳng khả năng dừng cung dưỡng à nà trời trời chứ bộ mô khu này là ngọt mô tình áp hiếp khu này à khóc khó ta lẽ ai con cha ai ta tu là ở trời ơi, nè thông nè đặc nòm chi bật thiên kia thời thời chẳng nè chẳng mơ ca tàng khóc tàng trời bê khá mê khá nâng nè con trai khu này thư khóc nâng tờ chinh mốc tờ tua cầm hoa chủ mốc dù nô con trai tiết sọc chất vô bê mà cài con trai khu này sọc chất tờ rết cầm hoa con trai tiết cầm miền này mê đại là miền miền chùm nói nâng nè miền ở khả ná nâng hả toàn ấy à nâng cả tờ mê mơ ca khóc trời chấn ban lục ao chung một hai chia này dục của thô ban này thô chia nè nòng mốc chia bật mốc lừa kề chấn bà ca na bậc cô na đại miên thô tang của mùi này hái bậc cô lắng miên bốc lực lẹ cả nã xăm chỉ nè đặc nòng kế xăm chỉ nè bật mốc lừa kề rồi có xăm chia bật thiên lứ
được kì làm toàn ấy vô lấy xin ta đào mau ai chân bị chọc vào đây ai giờ sai cùng pel cùng bấy giờ sáng công sớm mà thị tham đa ai cả lại riêng giờ sớm ra sáng lại bàn giờ chôn bình trong phần này cho